Berita naulini Yesus Kristus manghuton nabadia Yohanes. Marsuguk nai jongjong musema si Yohanes di sido hosisian na dua halak. Jadi di dana Yesus mamulus nin nama odo biru-biru ni debata. Jadi di bagi sisian na dua ima hatana gawe dihutum ma Yesus. Dungi humusor ma Yesus di ida mana sida na manghuton ibana jadi ninna mama dona sida ahadona diluluam muna. Jadi didok nasida madok ibana rabi di dia doho sorang. Jadi didok mama dona sida Roma hamu asa di ida hamu dungi Roma nasida di ida ma parmiananna lausra mana sida dohot ibana sadirenai tar dipukul lopak mai. Si Andreas donga sama ni si Simon Petrus dona sada sian na duai na ubegi hata ni si Yohanes dohot manghuton ibana. Dungi pajupang maibana jumolo doh si Simon dongana saama jadi didok mamandok ibana nunga jupak kami be Mesiasi. Laos ditogi hom maibana tu Yesus alai dibereng Yesus maibana huhut madidok si Simon anak ni si Jonas doho si Kepas mahogo Aron. Songoni berita naulina pinatol hastu hita di bakasa sedarion. Damang denang na hinahulongan di bagasan kuarna Yesus Kristus madok moliate hita tu Tuhan debata di hari Minggu na somal na padua honon. Tarlumo bia labu hita tari partu tahun na baru 2024 tahun. Songon naung tabigi di berita nauli na pinatol hastu hita di bakasa sedarion. Ima si Yohanes na madok tu dua sisiana odo biru-biru ni debata. Jala dihutun nasida ma Yesus dungi di dana sida ma di dia Yesus maringanan. Sada sitiruon tuhita saluhuna damang dainang na hinaholongan sia berita nauli sadarion ima si Yohanes pataridahon hadirion na songon sada sahalak jolma na patuduho dalan tuah kasisian na lamanada Tuhani. Suku-suku tuhita jojo dohita patuduho dalan tuah kadongan sahapor seota. Gabe sibuan nadengga dohita tuah kahobar jabuta. Tudong atas sahuria, tudong atas sa masyarakat. Sitirun na paduahon ima akasisiani madapoto Yesus mangalului ibana jala rakmian dohot ibana. Senggit ma di tahun 2024 tahun gabe tahun nalam pajono ko kita tu debata songon akasisiani na mangalului ibana jala pajupang doho ibana jalamian rap di bagasan ibana. Anggi ma tahun 2024 tahun lamar si gorgor hatta songon akasisiani rapak doho Yesus jala mian di bagasan ibana. Debata nasun hina gogoima masu-masu jala madongan hita di bagasan salahuna gulmit ni paranggoluota. Amin.